Mienh muoz-doic yaac naaic taux yiem Maako Sou da'4 zaang yiem 13 taux 20 wuov, se gorngv taux dongh wuov haaz nyim nyei waac-beiv. Mbuo maiv doqc aqv, mv baac naaic nyei waac se gauh camv jiex dongh yiem 20 yiemc wuov, dongh ndortv zuqc ndau-longx nyei nyim zuangx yietc gouv duqv siou duqv 100 gouv, maaih deix siou duqv 60 gouv, maaih deix siou duqv 30 gouv. Dongh naaic nyei waac se haiz maaih deix gorngv, dongh siou duqv 100 gouv wuov deix liemh sin liemh lingh wuonh duqv njoux, duqv 60 gouv wuov deix nor lingh wuonh duqv njoux hnangv, orv sin corc zuqc douz buov nyei. Mv baac dongh siou duqv 30 gouv wuov deix nor, maiv lamh longc zoux haaix nyungc aqv. Mienh muoz-doic naaic gaax naaic hnangv haaix nor eix leiz gengh horpc nyei fai, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic aac, naaiv douc Ging-Sou nyei eix leiz se maiv zeiz hnangv naaic nor oc. Se gorngv mbuo hnangv naaic nor porv mengh naaic douc Ging-Sou nyei eix leiz nor se dorngc aqv, weic zuqc Ging-Sou ganh maiv gorngv taux naaic deix jauv. Naaiv deix Ging-Sou nyei eix leiz se dongh yietc gouv siou duqv 100 gouv wuov deix se beiv taux dongh haaix dauh mienh muoz haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx ziouc goiv hnyouv sienx Yesu daaih, ninh za'gengh hnamv nzengc Tin-Hungh, za'gengh longc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Ninh muangx nzengc Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux se dongh naaic aqv. Eix leiz se dongh yietc gouv siou duqv 100 gouv naaic, eix leiz se ninh mbuo nyei maengc naaic ziangh Singx Lingh nyei biauv gitv, se nyungc-nyungc dongh Ging-Sou gorngv longx nyei, nyungc-nyungc Ging-Sou njaaux nyei ninh ei jienv zoux. Dongh naaiv nyungc Giduc mienh se dongh yietc gouv nyim siou duqv 100 gouv wuov. Mv baac dongh yietc gouv siou duqv 60 gouv wuov se yaac daaih dongh wuov sienx Tin-Hungh weic hnamv Tin-Hungh nyei mienh nyei. Maaih ziex nyungc ninh oix ei jienv Ging-Sou zoux, maaih ziex nyungc ninh zoux duqv longx nyei, mv baac maaih deix dorngx ninh zoux mv taux daauh, maaih deix dorngx ninh mau nyei wuov nyungc hnangv. Se gorngv mbuo gorngv daaih beiv taux nor, dongh yietc gouv siou duqv 60 gouv naaic ninh zoux longx nyei weic Tin-Hungh nor gauh camv deix ninh mv haih zoux nyei wuov nyungc. Mv baac dongh wuov yietc gouv siou duqv 30 gouv wuov deix se ninh mbuo yaac maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh nyei, mv baac maaih ziex nyungc ninh mbuo mau daaih ninh mbuo mv haih zoux. Hnangv naaic ninh mbuo zoux weic Tin-Hungh nyei se gauh zoqc deix, dongh wuov aapv eix baeng ninh mbuo nyei gauh camv wuov nyungc se dongh wuov mau deix nyei Giduc mienh hnangv. Nzuqc zunv se gorngv taux mv zeiz dongh yietc gouv siou duqv 100 gouv wuov dauh liemh lingh wuonh, liemh sin duqv njoux, mv baac dongh 60 gouv wuov dauh lingh wuonh duqv njoux hnangv, sin mv duqv njoux. Aeqv, duqv 30 gouv wuov dauh aeqv, maiv lamh longc aqv. Ging-Sou mv maaih yietc norm dorngx gorngv taux naaic oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv taux, se gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nor, mbuo duqv njoux mi'aqv. Duqv njoux naaic mv zeiz kungx lingh wuonh duqv njoux fai sin duqv njoux wuov nyungc. Duqv njoux nyei jauv se mbuo nyei sin caux lingh wuonh zungv oix zuqc juangc jienv mingh. Weic zuqc yiem mbuo nyei orv sin, mbuo nyei sin zaangc naaiv aqv, mbuo yiem hnyouv sienx yaac zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo ziouc benx ninh nyei mienh. Se gorngv mbuo benx ninh nyei mienh liuz, taux mbuo nyei sin leih baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh ziouc duqv mingh caux Ziouv Yesu yiem ndaangc. Mv baac se gorngv mbuo mv gaengh daic nyei ziangh hoc Ziouv Yesu daaih nor, mbuo liemh mbuo nyei sin, liemh mbuo nyei lingh wuonh duqv yietc jauv mingh caux Ziouv Yesu yiem aqv. Mv baac se gorngv mbuo nyei sin maiv duqv njoux nor, mbuo nyei lingh wuonh yaac maiv duqv njoux. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh maiv duqv njoux nor, mbuo nyei sin yaac mv duqv njoux aqv. Yie naaiv jiex mingh aengx dau taux mienh muoz naaic taux Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou da'7 zaang da'5 yiemc mingh taux da'9 yiemc. Naaiv douc Ging-Sou se saauv taux I^saa^laa^en Mienh nyei 12 fingx mienh, dongh wuov ninh mbuo duqv goiv hnyouv yiem 7 hnyangx nyei domh naanc zingh hnyangx wuov. Norm ziangh hoc maaih I^saa^laa^en Mienh 144,000 goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh njoux ninh mbuo, duqv Tin-Hungh nyei yienx nqaapv jienv ninh mbuo. Ih zanc mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh se maiv sienx kaux Ziouv Yesu, maaih deix baav sienx kaux Ziouv Yesu hnangv. Mv baac taux wuov norm ziangh hoc ninh mbuo zuqc siouc kouv daaih, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz sienx Ziouv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, liuz ninh mbuo ziouc duqv njoux. Yietc zungv duqv njoux nyei mienh, dongh norm 7 hnyangx nyei domh naanc zingh hnyangx deix ziangh hoc naaic maaih 144,000 dauh I^saa^laa^en Mienh. Bun nqoi daaih yietc fingx maaih mbu'ziex dauh, yietc fingx maaih mbu'ziex dauh, se yiem da'5 yiemc mingh taux da'8 yiemc se gorngv jienv mengh nyei. Nor wuov, jiex mingh aqv, mbuo buatc taux da'9 yiemc mbuox mbuo gorngv, naaiv deix sic jiex liuz, yie mangc ziouc buatc mienh camv haic, maiv maaih haaix dauh haih saauv duqv hingh. Ninh mbuo yiem maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac daaih souv jienv Tin-Hungh, souv jienv hungh weic caux ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Ninh mbuo zuqv jienv lui-ndaauv baeqc nyei, buoz nanv jienv daauh normh, yaac heuc jienv qiex mbui nyei gorngv, Njoux en yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv hungh weic wuov dauh caux naaiv dauh ba'gi yungh dorn daaih. Se mingh taux da'10 yiemc. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv cuotv liuz I^saa^laa^en Mienh dongh yiem naaic 7 hnyangx, domh naaic 1000 hnyangx goiv hnyouv sienx Tin-Hungh wuov deix 144000 dauh mienh sienx Tin-Hungh liuz, jiex liuz naaic maaih ganh fingx mienh yiem ziex nyungc waac, ziex nyungc guoqv, ziex norm guoqv jaa nyei mienh yaac duqv njoux caux jienv daaih souv jienv Tin-Hungh nyei hungh weic. Ninh mbuo yaac gorngv taux gorngv ceng Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh nyei njoux en njoux taux ninh mbuo, dongh wuov zueiz jienv hungh weic wuov dauh Tin-Hungh njoux ninh mbuo, aengx caux ba'gi yungh dorn se jangv taux Ziouv Yesu se duqv njoux ninh mbuo. Naaiv norm dorngx bun mbuo bieqc hnyouv taux wuov njaaux jaav leiz wuov deix Yehovah Witness wuov, ninh mbuo gorngv bieqc tin-dorngh nyei mienh kungx maaih 144000 dauh hnangv. Zien-zien mbuo buatc naaiv nor, 144000 dauh naaic kungx I^saa^laa^en Mienh dongh wuov goiv hnyouv yiem naaic 7 hnyangx nyei domh naanc 1000 hnyangx hnangv. Cuotv liuz naaic aqv, wuov aengx maaih saauv maiv zienx nyei yiem lungh ndiev nyei maanc fingx mienh zungv corc duqv njoux bieqc tin-dorngh fih hnangv nyei. Wuov mbuo buatc taux Yehovah Witness ninh mbuo maiv longc naaiv wuov da'9 yiemc mingh taux 10 yiemc. Ninh mbuo kungx zorqv wuov da'7 zaang da'1 yiemc mingh gorngv hnangv, se bun ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc, mv doix Ging-Sou. Mienh muoz-doic yaac naaic gaax yiem Matv^taai 25 zaang da'1 taux 12 yiemc. Matv^taai 25 zaang da'1 taux 12 yiemc wuov, mbuo ih zanc gorngv deix ndaangc liuz, diex hnoi taux liepc wuonv nyei gorn-ndoqv wuov mbuo aengx gorngv gauh muonc deix orqc. Weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nangv deix hnangv naaiv, mbuo mv doqc naaiv deix Ging-Sou aqv, mv baac meih mbuo ganh doqc oc. Yiem Matv^taai 25 zaang da'1 taux 12 yiemc wuov, naaiv se gorngv taux 10 dauh sieqv maaih biaa dauh guai biaa dauh hngongx wuov. Mienh muoz-doic aac, dongh Ziouv Yesu yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, wuov jaax lungh ndiev se I^saa^laa^en Mienh nyei leiz-fingx, ninh mbuo zoux cing-jaa nyei ziangh hoc ninh mbuo se hnangv naaic zoux. Se gorngv i dauh gorngv ziangh oix longc zoux auv zoux nqox nor, taux ninh mbuo mbenc hnaangx nyei ziangh hoc, siang-laangh ganh yiem bung, siang-mbuangz ganh yiem bung liuz, siang-laangh haaix zanc mbenc ziangx, haaix zanc taux siang-mbuangz yaac maiv hiuv. Hnangv naaic cingx daaih, se gorngv haaix dauh longx nyei kuv nyei siang-mbuangz nor, ziangh horngh nyei siang-mbuangz nor, guai nyei siang-mbuangz nor, ninh zungv maiv bueix njormh aqv. Ninh zungv mbenc ziangx ga'naaiv, mbenc nzoih ga'naaiv, mbenc ziangx dang, lorz ziangx hmei fai lorz ziangx youh zuov jienv. Haaix zanc siang-laangh daaih taux lorz ninh, ninh ziouc a'hneiv haic, ziouc duqv siang-laangh zipv ninh aqv. Weic zuqc naaiv I^saa^laa^en Mienh nyei leiz-fingx, Ziouv Yesu cingx daaih longc naaiv deix waac-beiv gorngv taux siang-laangh caux siang-mbuangz nyei jauv njaaux ninh mbuo hnangv naaiv, tengx ninh mbuo se gauh bieqc hnyouv Ging-Sou nyei eix leiz. Yie hnamv daaih yaac bun mbuo bieqc hnyouv longx nyei, se gorngv mbuo gorngv liuz nor, weic zuqc siang-laangh caux siang-mbuangz naaic ninh mbuo coqv hoc lorz buatc doic daaih, ninh mbuo dengh dengh mbenc jienv hnamv dorng jaa nyei jauv. Ninh mbuo za'gengh laanh hnamv laanh, ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv jangx jienv wuov dauh dorn, jangx jienv wuov dauh sieqv, hnamv jienv maiv lauh duqv wuov dauh sieqv daaih zoux ninh nyei auv aqv. Yaac wuov dauh sieqv yaac hnamv jienv maiv lauh duqv wuov dauh dorn daaih zoux ninh nyei nqox aqv. Hnangv naaiv ninh za'gengh oix jorm hnyouv nyei zuov jienv wuov nyungc. Naaiv se beiv taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc Ging-Sou zanc-zanc gorngv mbuo Yesu mienh se benx Ziouv Yesu nyei siang-mbuangz. Hnangv naaic dongh Ging-Sou gorngv guai wuov deix biaa dauh sieqv se dongh haaix zanc yaac jorm hnyouv, ging hnyouv, doqc Ging-Sou, jorm hnyouv daux gaux, jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, jorm hnyouv nyei lorz Tin-Hungh nyei jauv. Maiv gunv buangh sic buangh kouv naanc mv baac ninh maiv hnyouv namx, hnamv jienv maaih hnoi mbuo haih duqv njien-youh yiem Tin-Hungh wuov nyungc mienh. Wuov deix biaa dauh guai nyei sieqv, maiv gunv ninh mbuo m'zing nyuiz mv baac ninh mbuo maiv bueix njormh. Ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei dang qiemx youh nyei, ninh mbuo jaa-ndaangc mbenc ziangx youh, mbenc ziangx hmei zuov jienv, buov jienv ninh mbuo nyei dang, maiv bun ninh mbuo nyei dang daic. Weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv haaix zanc siang-laangh oix taux, zuov siang-laangh taux ninh mbuo zuov jienv nor, ninh mbuo za'gengh maaih njien-youh orn-lorqc aqv. Guai naaiv deix biaa dauh sieqv se beiv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh dongh haaix zanc yaac maaih hnyouv ging jienv hnyouv, zuov jienv Ziouv Yesu oix nzuonx nyei ziangh hoc, zuov jienv Ziouv Yesu nzuonx nyei hnoi. Haaix zanc yaac doqc Ging-Sou orn ninh nyei hnyouv, ninh yaac dorh daaih orn mienh muoz-doic, orn jiu-baang doic nyei hnyouv. Haaix zanc yaac daux gaux weic mbuo ganh, yaac weic mbuo nyei hmuangv doic, weic mbuo nyei mienh muoz-doic, jiu-baang doic haih gan longx Tin-Hungh, haih hlo yiem Tin-Hungh. Yaac daux gaux weic maiv gaengh sienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Se gorngv maaih deix ninh mbuo zoux dorngc, haaix zanc mienh muoz kuinx fai haaix zanc wuov fin-saeng doqc Ging-Sou kuinx duqv ninh mbuo fai, ninh mbuo za'gengh a'hneiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac nqoi hnyouv nqoi eix fin-saeng zunh nyei doz njaaux, nqoi hnyouv nqoi eix dongh wuov mienh muoz hnamv Tin-Hungh dorh Ging-Sou nyei waac kuinx ninh mbuo, ninh mbuo za'gengh oix longc hnyouv nyei zoux horpc Tin-Hungh, zuov jienv Ziouv Yesu nzuonx nyei hnoi se dongh naaiv nyungc mienh aqv. Mv baac dongh hngongx maiv hiuv duqv mbenc youh, m'zing nyuiz ziouc diev maiv duqv bueix njormh mi'aqv wuov deix siang-laangh taux ninh mbuo piatv mi'aqv. Wuov deix biaa dauh hngongx nyei sieqv-dorn se beiv taux mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv baac maiv oix zoux horpc Tin-Hungh, maiv oix longc hnyouv sienx, maiv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, maiv oix mingh zoux leiz-baaix, maiv oix doqc Ging-Sou, maiv oix daux gaux nyei mienh. Ninh mbuo yaac maiv nzauh taux ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Ninh mbuo zoux ziex nyungc zuiz nyei. Ninh mbuo mingh nziaauc sieqv nziaauc dorn, mingh hienx auv hienx nqox, mingh buov in-mbiaatc, buov yangh in, mingh hopv diuv, mingh ndouv zinh, hemx mienh, gorngv waac-huv. Ninh mbuo maiv maaih hnyouv guaax taux Tin-Hungh nyei gong, maiv maaih hnyouv guaax taux oix nitv Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo zoux nyei sic kungx-kungx doix-dekc Ging-Sou njaaux nyei jauv hnangv. Laaix ninh mbuo zoux nyei sic, fin-saeng yaac nzauh ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo. Mienh muoz-doic, jiu-baang doic yaac nzauh ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, oix kuinx ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv guen maiv goux nyei hnangv gaax maiv haiz nor. Maaih deix corc maiv daan mienh kuinx ninh mbuo, ninh mbuo hnangv gaax maiv haiz nor hnangv. Mv baac mienh kuinx ninh mbuo, ninh mbuo aengx nzorng mienh. Haiz jiu-baang nyei fin-saeng zunh doz, ninh mbuo aengx guaix, aengx hemx fin-saeng, nqemh fin-saeng, mangc ninh mbuo maiv faaux mueic, baac baac gorngv doqc ninh mbuo. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv se dongh wuov deix biaa dauh hngongx nyei sieqv. Ninh mbuo maiv hiuv duqv mbenc, maiv hiuv duqv zuov jienv Ziouv Yesu nzuonx nyei ziangh hoc, weic zuqc mbuo maiv maaih haaix dauh hiuv duqv Ziouv Yesu haaix zanc nzuonx. Mbuo cingx daaih hnoi-hnoi muonz-muonz mbuo norm-norm ziangh hoc oix zuqc mbenc jienv hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo zungv zoux dorngc nyei, mbuo zungv maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih maiv horpc. Hnangv naaic, se gorngv dongh mienh kuinx mbuo, mbuo mangc daaih mienh za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, mienh kuinx mbuo nor, mbuo horpc zuqc nqoi hnyouv nqoi eix nyei zipv bun Ging-Sou nyei waac haih yangh ninh mbuo daaih zorc mbuo nyei maengc, bun mbuo haih nitv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo haiz fin-saeng zunh doz njaaux mbuo zuqc jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, mbenc Tin-Hungh nyei gong, nitv Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh nor, mbuo yaac horpc zuqc nqoi hnyouv nqoi eix nyei bun Tin-Hungh nyei waac yangh fin-saeng daaih zorc mbuo nyei maengc. Se maiv zeiz gorngv daaux nzuonx aengx guaix, aengx ngopv, aengx hemx fin-saeng, nqemh fin-saeng mangc mbuo maiv faaux mueic, se maiv zeiz. Cuotv liuz dauh baav fin-saeng ninh maaih waac caux meih mbuo maiv horpc, ninh baac baac lorz Ging-Sou daaih gorngv ziqv meih mbuo, gorngv doqc meih mbuo nor, wuov se maaih wuov nyungc nyei jauv. Mv baac se gorngv haaix dauh fin-saeng hnangv naaic zoux nor, yaac maiv zuqc. Naaiv ninh yaac oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, ninh maiv haih hnangv naaic nor zoux bun jiu-baang mienh. Se gorngv haaix dauh fin-saeng hnangv naaic zoux se hoic zuqc Tin-Hungh bun ninh goux nyei ba'gi yungh hnangv naaic, ninh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh haih dingc zuiz. Mv baac pou-tong fin-saeng maaih hnyouv guaax taux jiu-baang doic, maaih hnyouv guaax taux mienh muoz doic, dongh maiv nitv Tin-Hungh yaac leih Tin-Hungh go wuov deix, fin-saeng oix dorh Ging-Sou nyei waac dorh ninh mbuo nzuonx, kuinx ninh mbuo, zorc ninh mbuo. Naaiv mbuo horpc zuqc nqoi hnyouv nqoi eix nyei zipv oc. Mienh muoz doic aac, hnangv naaiv mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo. Meih haih kuinx yie, yie haih kuinx meih. Meih haih tengx yie, yie haih tengx meih, bun mbuo yietc zungv haih ging jienv hnyouv, lomh nzoih juangc jienv zoux gong, lomh nzoih lorz youh mbenc ziangx zuov jienv, lorz dangh mbenc ziangx zuov jienv. Naaiv se dongh zoux Tin-Hungh nyei gong, dongh mbuo dongh hnyouv dongh eix nyei, horpc fim nyei juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong, dongh Tin-Hungh, dongh Ziouv Yesu paaiv bun mbuo zoux nyei gong wuov deix. Mbuo zoux ziangx, mbuo ziouc zuov jienv Ziouv Yesu nzuonx nyei ziangh hoc mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc aqv. Mienh muoz doic aac, hnangv naaiv tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih qaqv yaac maaih cong-mengh, longc hnyouv nyei lorz jienv Tin-Hungh nyei jauv mingh, fu-sux jienv Tin-Hungh mingh, zoux jienv Tin-Hungh nyei gong, mbenc jienv Ziouv Yesu nyei gong mingh. Hnangv naaiv zoux jienv mingh se dongh mbuo mbenc ziangx zuov jienv Ziouv Yesu nzuonx nyei ziangh hoc. Haaix hnoi haaix zanc mbuo mv hiuv, mv baac haaix zanc ninh taux, mbuo ziouc duqv orn-lorqc aqv. Tov Tin-Hungh tengx meih mbuo maaih qaqv yaac bun cong-mengh meih mbuo zoux naaiv deix gong oc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv tengx Ziouv. Mbuo nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, maiv hatc maiv longc haic, Ziouv yaac maiv hungh lingh camv haic. Ninh nyei mienh za'gengh maiv zuqc gamh nziex naaiv baamh gen nyei zeqc naanc nyungc-nyungc. Maiv gunv Saadaan oix zanc-zanc zaengx kouv daaih hlopv mbuo, gunv dengv Yesu nyei mbuox daux gaux, ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv mbuox Njoux Ziouv. Zaangc Diex za'gengh tengx. Ging-Sou gorngv duqv mengh mbuox mbuo, Tin-Hungh zungv maiv guangc ninh nyei mienh, gunv bungx nzengc hnyouv bun mbuo nyei Ziouv. Zaangc Diex za'gengh haih tengx mbenc sux. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv tengx Ziouv. Mbuo nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, maiv hatc maiv longc haic, Ziouv yaac maiv hungh lingh camv haic. Ninh nyei mienh za'gengh maiv zuqc gamh nziex naaiv baamh gen nyei zeqc naanc nyungc-nyungc. Maiv gunv Saadaan oix zanc-zanc zaengx kouv daaih hlopv mbuo, gunv dengv Yesu nyei mbuox daux gaux, ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv mbuox Njoux Ziouv. Zaangc Diex za'gengh tengx. Ging-Sou gorngv duqv mengh mbuox mbuo, Tin-Hungh zungv maiv guangc ninh nyei mienh, gunv bungx nzengc hnyouv bun mbuo nyei Ziouv. Zaangc Diex za'gengh haih tengx mbenc sux. Mbuo nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, maiv hatc maiv longc haic, Ziouv yaac maiv hungh lingh camv haic. Ninh nyei mienh za'gengh maiv zuqc gamh nziex naaiv baamh gen nyei zeqc naanc nyungc-nyungc. Maiv gunv Saadaan oix zanc-zanc zaengx kouv daaih hlopv mbuo, gunv dengv Yesu nyei mbuox daux gaux, ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv mbuox Njoux Ziouv. Zaangc Diex za'gengh tengx. Ging-Sou gorngv duqv mengh mbuox mbuo, Tin-Hungh zungv maiv guangc ninh nyei mienh, gunv bungx nzengc hnyouv bun mbuo nyei Ziouv. Zaangc Diex za'gengh haih tengx mbenc sux. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv tengx Ziouv. Meih mbuo yietc zuangx mienh lunx, maiv dungx gaengh hnangv mingh dorngx jaax. Dorngx jienv jaax meih duqv mingh saau, oix mingh saau yaac maiv auv jueiv. Zoux mienh se maiv zeiz hungh hec, meih mbuo oix zuqc longx hnyouv. Hoqc sou nzangc jienv gauh jienv jiex, hoqc duqv guai gengh maaih mingh hoqc. Oix zoux nyungc yaac maiv zuqc lauh, hoqc nqaang cingx haih duqv jienv hnyouv. Ih zanc yiem naaiv Meiv Guoqv, maiv cong-mengh cingx maiv njien-youh. Gong oix zoux yaac zuqc nzauh heix, zoux nyei gong yaac maiv zuqc kouv, maiv zuqc kouv yaac duqv gauh siou. Meih mbuo yietc zuangx mienh lunx, maiv dungx gaengh hnamv mingh dorngx jaax. yaac maiv duqv mingh saau, oix mingh saau yaac maiv auv-jueiv. Zoux mienh se meih zeiz kungx hec, meih mbuo oix zuqc longc hnyouv. Hoqc sou zaangc gengh gauh jienv jiex, hoqc duqv guai gengh maiv mingh hoqc. Oix zoux nyungc yaac maiv duqv nzauh, hoqc nqaang cingx haih duqv njien-youh. Ih zanc yiem naaiv Meiv Guoqv, maiv cong-mengh cingx maiv njien-youh. Mbuo oix zoux yaac zuqc nzauh hec, zoux nyei gong yaac maiv zuqc kouv, maiv zuqc kouv yaac duqv gauh siou, maiv zuqc kouv yaac duqv gauh siou, maiv zuqc kouv yaac duqv gauh